Jani Nah, cening I Déwa disubané manira mapicaran tekéning I Déwa. Né ada buin lanturané buat ané pacang paicayang manira tekéning I Déwa. Nah. Wara nugrahan manira ngawit uli jani. I Déwa sakti tan paingan-ingan mawisésa I Déwa cening. Sakéwalané ané patut ingetang I Déwa, ané patut pratiaksayang I Déwa, duaning yadiastun disubané I Déwa mawisésa, ada ané lakar sida ngalahang I Déwa. Satria maulu. Badawa. Tuah abesik ané lakar sida ngalahang I Déwa depang té dini di jagat tigané. Bin pidan ja nyén ada ksatria maulu bedawang geni, to ané lakar sida ngalahang I Déwa. Lénan tekén to ceciren satriané ané sida lakar ngasorang I Déwa, tuah ja makukung ngranyap satwaluya taji lan jep ukunyané. Kéto nyén cening nanak satriané ento kelidin. Duaning to ané lakar sida mancut urip I Déwané. Ring sampuné Ida polih panugrahan. Inggih. Duaning madaging sampun kadi tetujon Ida Ki Gudug Basur tur maning sampun polih wara nugraha. Nguruk adat mrika mriki. Sangkaning kawisésan ané kapolihang antuk Ida mawasana raris ngadug-adug ngarugada pamargin Ida. Jagat Kunda Dwipa. Déwa Ratu Agung mrika mriki ngarugada tan luput taler mrika ka jagat Kunda Dwipané. Nika mangkin Raja Kidang. Bilih-bilih raris sangkaning kawisésan Idané, raris karejeg jagat Kunda Dwipané. Déwi Sinta. Nénten uning. Sapangrauh pangrejeké ané gumanti wirosa kapining jagat Kunda Dwipané durung nén kapiuningin antuk Ida Déwi Sinta. Né rauh ngrejeg mula okan né sujati. Duaning jakti-jakti sané ngrejeg, sané rauh ngarugada punika durung kauningin antuk Ida Déwi Sinta. Duaning wantah putran Idané sané rauh ngrejeg jagat Kunda Dwipané. Panjak kemah briya kawatu gunung karejeg. Duaning sahasa ngarugada, mawasana raris I Pertakjana ngrejek minakadita Sang Watugunung. Watu Gunung. Teguh Sakti. Sakémaon yadiastun karejek karebut kadi asapunika antuk I Pertakjana, dadi sakti tan painganingan makadita Watu Gunung. Neng rebut kuciwa Mawasana raris suéning asué dadi ajerih. Kalah punika pangrejeké. Déwi Sinta nyerah kalah. Duaning sampun kasor tur maning ajerih, makasami bala waduan Idané, raris makadida Déwi Sinta kasor tur maning nyerah ring Ki Watu Gunung. Titiang mangkin nunas urip. Inggih mapidaweg titiang jero sané sampun ngasorang panjak titiangé, sané sampun ngasorang bala waduan titiangé. Né mangkin banget titiang mapinunas, titiang nunas urip ring jero. Jagat titiang katur maring Ratu sami. Riantukan titiang sampun kalilih, riantukan bala waduan titiangé sampun kasor, pinunas titiangé sampunanga pademanga titiang. Durus, sami ambil bala wadua rauhing panegaran titiangé, katur ring Iratu. Nah.